Oke guys, welcome back to my YouTube channel. Sorry, udah 2 bulan gue off, nggak ngupload karena lagi sibuk-sibuknya. Nah, hari ini gue kan kemarin udah bikin 2 episode tentang Fulbright scholarship ya. Jadi dari part 1 kayaknya lebih fokus ke proses administrasi dan lain sebagainya. Part 2 kayak lebih ke interview deh dan lain sebagainya. Nah, sekarang gue akan ngejelasin secara rinci dan secara runut ya. Kayak sebenarnya tuh apa aja sih yang akan kalian hadapi sampai kalian berangkat jadi Fulbright Scholar. So check this one out. Oke, kita mulai ya. Jadi ini adalah my Fulbright experience. Jadi ini itu tuh nama webinarnya, tapi kayak sorry, gue nggak lagi di webinar, but I'm gonna share to you like what I did, what I shared in that webinar. So okay, first of all, disclaimer, like all views and information presented are my own and do not represent the Fulbright program or the US Department of State. So this is my own. Okay, jangan dikaitkan sama dua organisasi itu. Okay, next. Where is next? Okay, so hello everyone. This is me wearing batik, and I'm from Palembang, South Sumatra, and I was aku dulu dapat US Department of State KLIS program Wordy pas tahun 2011. Jadi pas 2011 kemarin, aduh apa ini? Oke, jadi pas 2011 kemarin itu gue dapet waktu SMA kelas 3 itu dapet scholarship ke ke US untuk belajar selama setahun di high school, terus SMA di sana. And gue dulu I went to Danudi High School, Georgia. Danudi itu adalah suburban area di dekat Atlanta, and it was really different. I mean, in terms of the weather between Atlanta and Salt Lake City, where I am right now. But I'm glad that I had that experience, so that it really helped me to kind of like adapt with my new environment right now in Salt Lake City. And I graduated from Bandung Institute of Technology, ITB, of course. Stay till I die. So right now I study information system and focus on the business intelligence and analytics at the University of Utah. And I'm based in Salt Lake City, of course, and I'm a Fulbright awardee. So this is the application process of Fulbright. Okay, this is what I really want to focus on. Like back then, and the 2 previous video that I made is kind of like I don't have that kayak penjelasan diagram yang runut tentang prosesnya. Makanya kayak I feel like I need to make a new video that really capture the whole thing. So okay, this is it. So first of all is the Fulbright application. I think the Fulbright application is the first and the main thing that you need to focus on right now if you want to proceed to the next selection. So I think when I read kayak gue baca di websitenya Aminef, itu sekarang Fulbright application-nya diundur ya. Biasanya kan tanggal 15 Februari itu deadline-nya. Sekarang diundur jadi 1 Maret, which is great. I mean, you guys have time to prepare everything before that due date. So Fulbright applications itu semua segala macam essay, dari study objective, dari personal statement, dari segala transkrip bahasa Inggris, bahasa Indonesia, academic published paper, and then all of that things, the form itself kayaknya berapa lembar juga sih, dan juga ada sampel writing kalian juga harus disubmit, and then bibliografi juga. Oke, ini baik banget yang nge-DM gue nanya
sebenarnya bibliografi itu apa? Menurut gue bibliografi itu lo submit aja. Kalian kan pasti nulis skripsi. Nah, submit bibliografi atau daftar pustaka skripsi kalian in English ke Fulbright. Nah, that's it, 1 lembar. Beres kan? Nah, untuk sampel academic writing, skripsi kalau misalnya kalian nggak ada publish paper yang lain, skripsi kalian singkat jadi 6 lembar, ringkas saja, 6 lembar in English and then submit it. That's what I'm gonna do if I were you guys. So yeah. And then kalau misalnya udah beres, itu tuh semua formnya harus di print, and then kalian submit langsung ke kantor Aminef. Dulu kantor gue di Gatot Subroto, gue naik Gojek, naik ojek online ke kantornya Fulbright, terus gue submit in person gitu loh. Then this time I think it will be better if you submit it by yourself, or you can mail it. Mail it to the Aminef office. So yeah, that's the first stage, okay? And the second one is like Fulbright interview. Nah, Fulbright interview ini, so panelisnya ada 4. Biasanya ada 4. Nah, case gua itu tuh panelisnya ada 3. Pertama itu satunya dari profesor dari I think dari Profesor Bule dari I think Illinois waktu kemarin. Ya. Yeah. 2-nya itu ada profesor dari ITB sama profesor dari UI. Jadi gue di interview tiga profesor ini. And what I like about the interview is that so interviewnya itu kayaknya memakan waktu lebih kurang 30 menit. Jadi kayak kalian akan ditanya tentang berbagai macam hal, especially apa yang kalian tulis di aplikasi itu akan ditanya lagi di interview. So pertanyaannya bervariasi. It depends on your interviewer. But the thing is, I think how to nail this interview section is that you have to be confident, show them who you are, and then be honest. If you don't know anything, if you don't know something, just say it, you don't know it. Cause and then tell them exactly what you write. What you write in the application. Because if you lie, then you can it's not matched between what you write and then what you speak. So I think that's really important. And then setelah interview ini nih sebenarnya jaraknya dari aplikasi itu tuh kayaknya bisa 2 bulan 3 bulan. So check your email, okay? Terus abis interview kan nanti kalian ada keputusan apakah kalian dapat principal candidate atau alternate candidate. Principal candidate adalah kandidat utama. Jadi kayak kandidat yang diutamakan. Nah, alternate candidate itu adalah kandidat cadangan. Nah, jadi sebenarnya kalau misalnya kalian dapatnya alternate, itu tuh jangan langsung patah semangat. Bisa jadi kalian akan jadi principal candidate kalau emang kalian bagus aplikasi kalian. So don't lose hope when tiba-tiba kalian dapat alternate candidate. Just do the very best you can. Cause I know beberapa orang yang emang awalnya di alternate candidate jadi berubah ke principal candidate gitu. Nah, setelah itu udah kalian dapat keputusan kalian jadi kandidat, kalian akan tes GRE dan TOEFL. Nah, GRE dan TOEFL itu dibayarin semua dari Aminef, jadi nggak usah khawatir. Nah, GRE ini TOEFL udah tau lah pas ada TOEFL IBT, dan ini kalau menurut gue TOEFL IBT ini ya kalian tau lah, sebenarnya gue udah pernah bahas sebelumnya. TOEFL IBT ini agak lebih rumit dari TOEFL ITP yang biasa saya kalian di university yang prediction test. IBT ini lebih sedikit rumit, tapi that's okay, it's not that hard though, so bisa lah. Terus ada satu lagi GRE. Nah, GRE ini nih agak lebih rumit.
Jadi JAR itu kayak tes potensi akademik untuk orang yang mau ngambil master di US, dan ini ada matematikanya, ada bahasa Inggrisnya, ada writingnya juga. So you guys need to prepare for both tests because it's really important to apply for university. You have to have this two type of standardized test. And then setelah JRE sama TOEFL kalian udah tes, itu tuh nanti langsung move forward ke school application. Nah, school application ini adalah aplikasi sekolah yang akan didaftarin Fulbright. Ada 4 sekolah tujuan yang akan didaftarin Fulbright. Nah, jadi kalian tuh tinggal kasih pilihan sebenarnya 4 university yang kalian pengen apply itu apa. Nah, nanti kalian akan submit, nanti dilihat sama Fulbright apakah di approve atau enggak. Nah, kalau once itu di approve, nanti ini aplikasinya akan langsung di-proceed, langsung Fulbright yang akan daftarin ke university masing-masing. Nah, however, if kayak kalau misalnya kalian mikir, aduh, kayaknya kalau misalnya didaftarin Fulbright doang kayak kurang deh. Boleh nggak sih kalau misalnya gue daftar sendiri? Boleh. Nah, kalau misalnya kalian pengen selain dari 4 yang didaftarin Fulbright, ini wajib. Kalian bisa daftar university lain, itu bisa 4 juga, 4 university yang lain. Nggak ada batasan. Jadi kalian bisa lebih dari 4, bisa kurang dari 4, itu bisa kalian daftar sendiri. Nah, bedanya apa? Kalau misalnya kalian daftar sendiri, segala biaya pendaftaran, biaya ngirim standardized test, biaya translate, biaya apa itu kalian nanggung sendiri. That's the difference. Nah, tapi I think it's a good decision to apply by your own and then apply with Fulbright, because like you need a backup plan, because in case 4 university yang daftarin Fulbright nggak ada yang terima kalian, so your DA atau direct application really helps. Nah, terakhir udah selesai itu kan kalian udah dapet nih, misalnya nanti dapet LOE, ada beberapa university. Nah, gue kemarin dapet 8 LOE dan gue harus milih salah satu, dan akhirnya gue milih University of Utah. Nah, itu baru kalian submit. Nah, kalau pas kalian submit itu nanti dilihat sama si Fulbright. Oke, ternyata di di university tertentu, ternyata budget kita tuh budget tuition mereka tuh melebihi budget kita. Nah, abis itu tuh pasti Fulbright bilang, ini university ini ada shortfallnya, misalnya sekian ribu. Nah, gimana, kamu mau lanjut atau enggak, atau cari university pilih yang lain yang within the budget. Nah, itu prosesnya sedikit lama. Nah, tapi sebenarnya once kalian sebenarnya perlu digarisbawahi adalah Fulbright itu punya power untuk ngelobi university masing-masing. Nah, tapi untuk kayak berhasil atau enggaknya itu tuh depends on the university. Jadi kayak kita nggak bisa mengharapkan oke, ini pasti berhasil karena mereka punya power lobby. Itu nggak mesti. Tapi jangan khawatir. Menurut gue once IIE atau Fulbright udah taking care of your lobby ke university, itu tuh udah insya Allah udah oke lah. Walaupun misalnya ada shortfall, beberapa case kayak kalian dibantu sama university, misalnya kalian jadi TA atau RA untuk ngecover tuition kalian, yang difference tuition kalian yang exceed the Fulbright budget. So jangan khawatir. Okay, so I think this is my summary. Pertama, prepare all the requirement in advance. Jadi semuanya harus di prepare in advance atau jauh-jauh hari. Practice the interview. This is what I do. Well, this is what I did back then. Gue latihan interview. Gue minta teman gue untuk nelpon, and then ask me question about the interview. So study JRE TOEFL, of course. Kalau misalnya kalian nggak tahu tes ini apa, coba kalian lihat mock-up tesnya, ada banyak di internet.
polish your essay, of course. Nah, essay ini nggak hanya ada di depan ya, di application. Untuk university pun kalian harus polish lagi essaynya. So, be prepared. Terus choose school wisely and carefully. Choose school that really the best for you gitu loh. Bukan hanya nama ya, dari programnya juga, lihat silabusnya, lihat profesornya apakah cocok sama kalian atau enggak. DA is a must. I think direct application is, you have to at least have 1 or 2 university yang kalian daftar sendiri. Jangan rely sama Fulbright. But if you don't want it, then it's okay, it's up to you. But I think DA is really helpful. Last is doa orang tua. Karena kalau misalnya nggak ada doa orang tua, kita nggak ada di sini ya. Gue kemarin, kenapa gue sangat-sangat lancar dan gue langsung dapat principal candidates karena doa orang tua gue. And then a part of like my own hard work, doa orang tua, it really helps. Okay guys, I think that's all, and thank you so much for paying attention, and bye. Good luck aplikasinya.